Aquí algunos tips para vestir verano con lluvia. Primero, no al lino. Es una tela que transpira y no abriga. Y tampoco la lana. Es una tela muy caliente, así que vamos a encontrar un punto medio. Y la mejor opción es el método layering. Esta técnica nos permite ir añadiendo capas y sacando de nuestros looks. Aquí te voy a enseñar 3 ideas súper fáciles.